Биһиги проба пера юнкордар 2019 сыллаахтан үлэбитин саҕалыы сылдьабыт. Ол иннинэ бэйэм алын кылаас учуутала буоларым быһыытынан үөрэнээччилэрбэр арааһынай өйтөн суруйуулары, остуоруйалары иҥин айдаран Кэскил уонна Юность Севера хаһыаттарга ыытар этибит. Онтон 19 сыллаахха юнкордарга кружок ыппаккын дуо диэн этии киирбитигэр онно сөбүлэһэммин, онтон ата дьэ проба пера диэн ааттанаммыт үлэлии сылдьабыт. Быйыл үлэлээбит, номнуо сэттис сыла буолла. Барыта то сыл аайы уонтан тахсалыы оҕо дьарыкпар сылдьар. Арааһынай сыл аайыттан хайысхабыт атын-атын буолан иһэр. Былырыын холобура биһи дьоһуннаах кэпсэтиини, разговоры о важном диэн дьарыктары сырдапыппыт. Онтон быйыл оскуолабыт дьарыктарын сырдатыахайын диэн ону сырдаттыбыт быйылгы үөрэх дьылыгар барыта уон билигин ото 14 дьарыгы таһаардыбыт. Өссө иккини таһаардахпына чэ сыл түмүгүнэн 16 дьарыгы уопсайа хабан таһаарыахтаахпыт. Корреспонденныырбын, саҥарарбын, онно интервью ыларбын сөбүлүүбүн. Барыта үчүгэй, эппиэттиигин, ыйытаҕын уонна ыллаҕын. Мин про-операҕа интервью ыларбын сөбүлүүбүн. Бу дьарыкка буоллаҕына интэриэһинэй баайы манна монтажтарга үөрэтэллэр уонна үчүгэйдик аҥарарга. Мин видео уһуларбын сөбүлүүбүн. Биһиги манна монтажтыырга, устарга, уонна саҥарарга үөрэнэбит. Мин право операһы сөбүлүүбүн тоҕо дииргит. Дьоннору кытта кэпсэтэбин, уонна кинилэр кэпсээннэрин истэбин. Мин право операҕа сөбүлүүбүн, видео устарбытын уонна саас аайы майокка таххарбытын. Кэскил хаһыаты кытары биһиги 2023-24 сылларга күүскэ үлэлээбиппит. Ол курдук оскуоланы кытта договор түһэрсэн, кэскиллэр сорудах ыыталлар этэ. Ону толороммут биһиги элбэх видеолары оҥордубут. Саха сирин, улууспут, нэһилиэкпит туһунан үөрэтэр сыаллаах видеолары оҥорон ыытылаабыппыт. Ол түмүгүнэн төлөлөрбүт бу Кэскил хаһыат хаһыакка, Бэлэм буол сурунаалга, Кэскил хаһыат саайтыгар үгүс үлэлэрбит таххыбыттара. Онон таһаамай улахаммыт диэн бу оскуолабыт 100 сааһын туолар юбилейыгар аналлаах бу Кэскил хаһыакка туох историятын туһунан суруйууларбыт икки балаһанан бу таххыбыта буолар. Оҕолорум Кэскил хаһыат ыҥырыытынан араас республиканскай тэрээһиннэри сырдаттылар. Шаг будущее буоллун, Олоҥхо ыһыаҕа буоллун, педагогическай ярмарка даҕаны, Уонуттан улуус ыытар республиканскай даҕаны ити юнкордарга аналлаах конкурстарга кыттаммыт үгүс ситиһиилэрдээхпит. НВК Саха саҥа күн передачатыгар гаджеппын көрүөххэ рубрикаҕа видеороликтарбыт көстүбүттэрэ. Харчыбыт суотугар үлэбитигэр туттуллар араас тэриллэри уонна өр сыл мечтайдаабыт единой формабытын ылбыппыт. 2022 сыл түмүгүнэн Эдкарпост бастыҥ салайааччыта буолбутум. Онтон үөрэнээччи Романова Валерия 2024 сыл түмүгүнэн бастыҥ юнкор аатын сүкпүтэ. Миэхэ буоллаҕына саамай өйдөөн хаалбыт түгэннэрим буолаллар Амаҕа буолбут олоҥхо ыһыаҕа. Онно биһиги күҥҥэ хас даҕаны заметканы, видеосюжет таһаарар этибит. Түннэри утуйбаккабыт монтажпытын көннөрөн, заметкабытын көннөрөн хайаан аһа уонна Ил Дархантан интервью ылбытым. Мин саамай умнуллубат түгэннэрим диэн Бүтэйдээх оскуолатын юнкордарын кытта шефстволаспыппыт. Онно тиийэн команданан арахсан хаһыат оҥорбуппут, оонньообуппут. Таҥара дьиэтигэр тахсан колокол тыаһаппыппыт, музейга сылдьыбыппыт. Уонна биир саамай умнуллубат түгэним диэн Аммаҕа буолбут Олоҥхо ыһыаҕа. Биһи онно Кэскил хаһыат ыҥырыытынан тиийэн корреспонденнаабыппыт. Баран иһэн Эмис нэһилиэгэр Саппыйа алааска Эмис баһылыгыттан Прокопий Петровичтан интервью ылбыппыт. Уонна олоҥхоһыаҕар тиийэн биллиилээх олоҥхоһуттартан, оһуохайдьыттартан интервью ылбыппыт уонна НВК каналга көстүбүппүт. Мин саамай өйдөөн хаалбыт түгэним былырыын саас Муус устар фестивальга «Расскажи о главном медиа» сменаҕа баран кэлбитим Сосновый Борга. Аны 10 күн устата үөрэммиппит, команданан арахсан үлэлээбиппит, видео устубуппут. Мин командабар оператор-монтажер этим. Конкурспут түмүгүнэн биһи команда иккис буолбуппут. Онно бүтэһик күммүтүгэр Муус устар фестивалын баран көрүппүт. Мин быйыл республиканскай норуоттар төрүччүлэрин форумугар кураторбытын Анита Игнатьевнаны кытта юнкордаабытым. Онно ыҥырыылаах ыалдьыттан Древо жизни программаны оҥорбут Дмитрий Киринскайтан интервью ылбытым. Ол миэхэ хаамый өйдөнөн хаалбыт түгэн буолар. Тан үлэбитин бартын сөбүлүүбүн оҥорон таһаарбыт үлэлэрбитин ол гынан баран бэлиэтиэхпин баҕарабын бастакы сылларбытыгар 10 фактов о школе диэн видео устубуппут онно наһаа үлэлээбиппит оскуолабыт уон уратытын буламмыт көрдөөн учууталлартан ыйытылаһан оҥорбуппутун астынаһаныыбын. Былырыын буоллаҕына уонна иллэрээ сыл нэһилиэкпит тэрилтэлэрин, нэһилиэкпит биллэр дьонун сырдаппыппытын эмиэ наһаа үчүгэй туох история хааллардыбыт диэн сыаналыыбыт. Уонна тон быйылгыны эмиэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Быйыл биһиги оскуолабыт ити эбии дьарыктарын, эбиттэн киэһээҥи дьарыктарын сырдатар подкастарбыт наһаа үчүгэйдик табыллан оҥоһулуннулар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Үтүө күнүнэн биһиги Прова пера выпускниктара буолабыт. Прова пера саҕаламмытыгар биһиги бастакыннан сылдьыбыппыт. Биһиэхэ хаамар умнуллубат түгэннэр диэн биһиги улууска баран араас тэрээһиннэргэ кыттарбыт, онно хаһыакка, заметка суруйарбыт. Хаамай киэн туттар үлэлэрбит биһиэхэ хаһыаттарга заметкаларбыт буолаллар уонна видеороликтарбыт буолаллар интервьюлардаах. Опера олохпутугар элбэххэ туһалаата. Биһиги бу студенныы сылдьарбытыгар саҥарарбытыгар, выступайдыырбытыгар, уонна эбититтэн туруорбутугар. Үтүө күнүнэн мин аатым Захарова Саяна. Мин оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан про-опера кружогар сылдьыбытым. Онно сылдьаммын биһиги элбэҕи уһулар этибит. Мин в основном видео уһулар этим уонна ону монтажтыыр этим. Хаамай өйдөнөн хаалбыт түгэннэрбиттэн диэн онус кылааска бастакы маайга профориентационнай күн буолбута. Онно биһиги Жаннабын төрүттэринэн кэрийэ сылдьан репортаж Киэҥ туттар үлэлэрим диэн хаһыакка тахсыбыт статьяларым, монтажтаабыт видеоларбыт барытынан киэҥ туттабын. Онон дьарыгыран мин дьону кытта сатаан кэпсэтэргэ, санаабын сурукка суруйарга, элбэх информацияны кытта үлэлэһэргэ уонна видео оҥорорго үөрэммитим. Үтүмэн үтүө күнүн болуктун күндү күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр уонна истээччилэр. Мин аатым Захаров Антон, Дьокуускайдааҕы культура уонна ускуустуба кэллиэһин бастакы курсун устудьуонабын. Мин былырыын 2025 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун Чыамайкы орто оскуолатын ситиһиилээхтик бүтэрбитим. Бу үөрэнэ сылдьыбыт сылларбар мин олус үчүгэй юнкордар дьарыктара сылдьыбытым профопера диэн ааттаах. Ол сылдьаммын мин элбэххэ үөрэммитим. Холобур, бу маннык саҥарарга-иҥэрэргэ, кэпсииргэ-ипсииргэ, кыбыстыбат буолууга уонна камераны кытта үлэлииргэ үөрэммитим диэхпин баҕарабын. Бу үөрэммит сылларбар мин олуһун диэн махтаныахпын баҕарабын Сардаана Егоровнаҕа кини миигин ол профопера дьарыкка харытыннаран, саһан сыппыт талааммын арыйан маннык культура киһитэ оҥорбутугар.